Kukite hin tuni kho a hi igam le inam sung, igam sung lentah inei nau sunga hi ichen u ahin, ahivanga lungmong theilouva ipi jeh a hi suh lungput hi iput put jeng uva inei gam u hitam? Igam sung u dinmun chungchanga tuni kho a houlim u hitin. Sopi nampi Puldouvin ana seina a chun, Kukite hin aneova pat alen geijin suh lungput inei uve ati chu. Ibol jouse uva hi lunggil tah le thi le thi, dam le dam tia panla akium tapoi. Thil jouse hi anei hon kibol hen, amahon bol hen, aneitu, ahilouva le apu hina lungthim hi inei thei pouvin, hunama khat in bol in, sei in, chi in ati lou le kibol lou ahi jengin ahi. Kiloikhomna um jouse apu umdan a lungput inei u. Alamkai hon jong mipi a ahi tilouva ama a dan a agel kit. Nam sepai thingnoi um sunsun jong hi nampi a ahi tia kigel theilou. Alamkai hon jong nampi deidan sang ama deidan lamkai kit u. Hiche jouse hi hoiya hung kona, tunia hi alen, aneo, ateh, akhang ho thisan a cheng den hitam iti le, akhatna a chu, akhang akhang a kho haosa a ikivaipoh nau jeh jong hi ahi pen in ahi. Khomite hon theiphung, gophung, in hoi, lou hoi bol ding ati teng le, alungmit uva kilang masapen chu haosapu, chule agel masat pen chu haosapu in khosunga konin eihin nodoh le keia hitalou ding ti chu ahi jeh in, bela me kihon phulha kigo jing banga khun mi jouse hi dettah le kihol tah a cheng akium gam tapon ahi. Anina in, mipite hin dei kilhenna thei tha anei pon. Election ahung hile, a vote jeng jong ama deidei pehna thei tha inei tapouvin. Sum neiya sum kolvei nom khat jong chun, thingnoi mi adinpi thei aum le, ama thanopna lampanga sum le pai hol jong abol thei. Athumna a chun, milham khat in adih khat seitheina tha jong anei tapon. Khosunga haosapu le asopi ho natohna, ahilouva natoh thilbol jouse jong chu adih louva khomiten anelkal aum jongle hin, kho a kona nodoh, ahiloule haosa upa jalou tin leuna panna akiholdoh bep kit jin ibolsah uvin. Chule CSO, thingnoi le haosa ho thilbol natoh dem ho chu ngaidam thum dinga kou, ahiloule gapna, leusahna inei kit uvin. Alina a, suh lungput inei u, suhmangna ding le nampi natna ho suhlhom, ahiloule suhbeina dinga kigong, kiloikhomna khat le ni ahung umdoh kit le, kiloikhomna ana umsa hon tin le hathoh in adoudal kit jiuvin. Ajeh chu nampi hi adama akhantou le abukong kidop mangpeh dinga gel lamkai tampi ho hin social evils ho suhmang ding le social reformation ding hi anom kit pouvin, nasatah in agon adoudal kit jiuvin. Ihin sei ho jouse phatecha phabep ivetna le hin suh lungput inei gam nau hi hitobang ho jeh chu ahi. Ase jong ase a gel talou, thilse ngaisena imacha ahung kigel talou ahi. Real change begins when reformation inspires a righteous revolt against injustice ati chu. Hiche chungchanga hi nampi Puldouvin aseina hi dih nasa em, comment a hin seiyin lang. Suh lungput inei nau hi igamsung le inamsunga ipi dia lungmong sel cheng theilou hiuva, khosunga hi khochak ho ipi dia lungmong sel a cheng theilou ham ti hi igeldoh ngaiyin ahi. Seilouva jong imopohna cheu eitohkhah diu akitahsan lheh jengin. Nampi Khankho writers in aman aseina chun, tuchunga FIFA World Cup toh kisaiya chun, aseina chun, World Cup toh Kukiten ipi kiguijopna inei uvem ati. Sei ding le mi jah dinga jong kidah umtah, tuchung igalteuvin eitha u, eibol genthei u, economic war eibolkhum u, hitobang ho ibuipi louva, tuchung World Cup ho ibuipiu hi igel toh chetna le hin, mingol akingahna bei jong ihi ngap tauvin. World Cup ahung kichai hi tulanga hi phamama jing um sot hen lang hile, iboi a iboi diu hi tin aseiyin ahi. World Cup a participate ana bol jing Russia, Ukraine kiti ho jong hi eiho sanga World Cup buipi dinga kilom mama jing ahin. Ahinla, agamsung uva gal le tol anei jeh uvin hiche World Cup gaboipi sangin agamsung huhdohna ding le amiteu gelkhohna hinkho jong amang kit uvin. Ahinla Kukiten eihon hitobang lunggel chu nei talouvin, gal le tol nitah inei ho boipi tah sangin amipi in tuchung World Cup chu iboipi uvin, politics kabol e ti ho loi in nampi khonung hinkho ding sangin sum le portfolio ho pou le election tama dinga campaign bol in ama tha un Kuki sepai lamkai kahi ti hon la lungtup gam a dinga mipi pui tah sangin aputeu khanoi ave kit un. Hoiche ham Kukite makho ding gel a? Hitobang kivaipohna hoilou tah a ikivaipoh nau ho hin khonunga Kuki nampi hi gentheina kho chungnunga eipuilut diu. Juda mite Babylon lengpan galhinga akai jou keiya, agamsung jing jong alheng alhol a kum 70 jen akijam banga Kukite chunga jong hi hung chu ding, ichennau gamsung jing jong Juda gamsung Israel Samaria khopi le agamsung toh chun ihung bah diu ahi. Hiche gentheina hi thonmo a ithoh diu ahi. Ahin, hiche tobang Pathen lungsatna ichung uva achuh louna dinga tua ichonnau le ilamlhah ho hi ikivetchil uva, ikilamkai nau ho le ilamkai teu ho jong hi eh tobanga igel uva, hiche eh le jun tobang lamkai chengse hi songa seli ahi talou jongle dustbin tobanga ikoi uva, igel uva, athah thah a ikivaihop diu, lamkai thah ilhen diu. Lamkai thah ilhen uva le ihin sei ho jouseu, genthei hesohna ho jouse khu ithoh tei diu ahin, tu dinmun u toh ibah diuva le Kuki mina chu thi sanga Michael Lamjathang mina thi ding hi gamchinga hung phajo ding ahi, ti hi nampi khankho writer Mang Haokip in aseina chu ahin. World Cup kivet kiti ho jong chu nasatah a idem u ahipon, aman jong adem ahipon. World Cup sanga anamsung dinmun ngailu lou thei a lungput inei khah diu pa chu aboi tia example apeh thu ahi. World Cup ve a um ho jong lunglhahdaina le gelkhelna jong ana nei kit pou hitin. Thu kisei hi lah them dan joh ihet diu chu hung phapen dingin ikigel uvin. Igamsung le inam u dinmun chu hitobang bep chu ihitauvin. Kukite hin chamlhatna dihtah chu igam uvin ingaichauvin. Lamkai dihtah ho a kona hiche chamlhatna dihtah hung um thei ding ahi. Igamsung uvin chamlhatna dihtah hi ingaicha mama jeng tauve ti hi iseidoh nom uvin. Kisei sao le, British te khut noiya Indian ten chamlhat muna dinga chun pan nasatah in ana la jing uvin. 14 August 1947 nilhah jankim don tah chu mihemte imut nopna ana hijongle India te dingin chamlhat golnop loupi tah ana kipan nin ahi. Hiche jan chun India pumpi chu kipa ogin ana thong jingin, jingkah kho ahung vah chun Prime Minister masa penpen Jawaharlal Nehru chun Delhi khopi a India te chamlhatna ponlap chu ana khaisangin ahi. Ahinla chamlhat chu mi jouse kipana ana hipon, Pakistan in jong 14 August 1947 a chamlhatna ana mu uvin, ana mu uva chun gamgi akikai khenin, ahinla gamgi china cheng ho Sikh le Hindus ho chun boina ana toh uvin ahi. Christa jal a chamlhatna ina mu kal u jong, igamsung uva hin ahung lhung kal hi kum 120 lam alhing tan ahile, iti dan a i Christian gamsunga hi Pakai a lhagao chamlhatna um thei louva, tahsa lama chamlhatna um thei louva, igam inam ihoubung pumpiu lhagao muthim gam nai hitam ti hi question lentah ahi. Pakaiyin Calvary a tonsot thina gal a, ahilouva le tonsot thina asat chai a lhagao va chamlhatna imu hi nang dia kipana hidih lou ham? Nakipa lou ham? Tahsa in kipah lheh jongleu hen, lhagao lungthim a Pakai a kipana dihtah ina neilou le, mi tamtah din chamlhatna lhung hen lang joi sam ta jongle, nang dinga Pakai a chamlhatna umlou lai ding ahi. Mi tampi imut nop laitah chu India te din kipana jan, chamlhatna jan ahi. Tunin jong mi tampi din leiset nopsahnan imut nop pettah hita jongle, nangma le keima chu Christa chamlhatna mu ihitah le, lhagao va ikipa ni chu chul talou ding, koiman eilepeh, ipi ham, eilahpeh lou ding, Chullha ti nei talou ding ahi. Tahsa lama kipana chamlhatna chu ana um jongle India te din tu geijin kipana chamkim umlou ahi. Lhagao lam, lhagao chamlhatna vang chu koimachan eilahpeh lou diu ahi ti iseidoh nom uvin. Hiche jeh hin igamsung u le inamsung uva hin chamlhatna dihtah hi ingaichauvin ahi. Tahsa lama chamlhatna ingaichauvin, lhagao lama chamlhatna ingaichauvin. Isei nom chu ipi ham? Lhagao lama jong ikhangtou tapouvin, ilhasam tauvin, tahsa lama ilhasam tauve. Lhagao lama ikhantou lounau chu ipi ham? Thu hilhem pouva ikilhem uvin, ikipuimang uvin. Pathen hounau jong, i Christian hinau jong, amin maimai Pathen hou, amin maimai a houin kai hitauvin. Amin maimai a Pathen thusei hitauvin. Amin maimai a hitia chu Pathen maicham bel ihitauvin. Lhagao lama sei dingin jong lamkai kitah umtalou. Imopohnau, kiletsahna, kihoithosahna, ahouva kikhenna, alen aneova kikhenna, phung le changa kikhenna, hiche chu ihiuvin. Hiche jeh hi tahsa le lhagao va hin chamlhatna ingaicha mama tauve ti hi tuni khoa iseidoh nom ahi.